Bismillahirrahmanirrahim. Yang terhormat, yang sama-sama kita muliakan, alena tomatoa malebbita pakkangengngi ritu ade'e di Desa Cinennung, dalam hal ini alena Petta Desa, alhamdulillah hadir bersama-sama dengan kita. Yang sama kita hormati, yang kita muliakan, alena tomatoatta pakkangengngi ritu syara'e di Desa Cinennung, dalam hal ini alena Petta Imam Desa yang telah mengundang saya untuk kedua kalinya kalau saya tidak salah. Yang sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, alena tomatoa malebbita pakkangengngi ritu syara'e di Kecamatan Palakka. Dalam hal ini alena Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Palakka. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, alena tomatoa malebbita pakkangengngi ritu keamanangnge di Kecamatan Palakka, dalam hal ini Bapak Kapolsek yang baru, tapi sebenarnya sudah 1 bulan. Enekia nappi ritu diberikan kesempatan oleh Allah bersilaturahim dengan kita. Begitupun yang saya hormati, yang saya muliakan, alena tomatoa malebbita yang mewakili Camat Kecamatan Palakka, yakni Bapak Sekcam atau Sekretaris Camat, yang kalau dilihat orangnya masih muda. Di negara ta apa, Pak Sekcam ta? Ya, mungkin ibu-ibu tambah semangat, meskipun mati lampu. Yang sama-sama kita hormati, yang sama kita muliakan, para tokoh agama, pegawai syara, tokoh wanita, tokoh pemuda, dan semua hadirin dan hadirat, terperjaka addampeng yang saya tidak dapat sebut namanya satu persatu. Juga yang saya hormati alena Pak Babin Kamtibmas, ya, yang alhamdulillah kurang lebih satu dekade, ya, menemani kita di Desa Cinennung ini. Saya katakan bahwa beliau ini termasuk orang yang berdedikasi tinggi. Nah, insya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba hati yang ikhlas dari beliau, membimbing kita, membina kita. Tadi dari kalau ceritanya Petta Desa, takkemenye ka mangkelingai. Luar biasa. Sudah berapa masjid saya datangi di acara, nappanna engka Babin Kamtibmas, liwa ritagello anunna, aga senna hasil kerjanya. Bahkan diaccangi leppe pole Cinennung. Nah, itu berarti bahwa beliau disuka oleh warga. Ya, mudah-mudahan Allah juga senantiasa melimpahkan kasih sayang kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Dan utamanya, wabil khusus para ibu-ibu yang tentunya iyaro tungke-tungke acarae de nulle jaji maksimal narekko tania ibu-ibu. Kenapa? Pak Ustaz nanti bisa ceramah dengan semangat narekko engka ibu-ibu. Nasaba ibu-ibu mannasu. Tadi saya sudah makan di rumahnya Pang Imang. Ya, terima kasih Pang Imang. Sudah dua kali saya makan di sana. Twitter maka dekat luar biasa. Namo 100 to genne to nanre. Ya, luar biasa perjamuan Pak Imam. Ceddi bawang nanre, dianre Pak Imam. Satu biji, itu luar biasa, malaikat melo doangekki. Ya, wedding jaji 100 sebbu malaikat melo doangekki. Apalagi narekko, makanya denre matebbe-tebbe wanre. Wekkado ka matambah. Ya, supaya pede mega to melo doangengngi Pak Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di rumah saya ada kolam ikan. Sayang, degaga balena. Tidak ada ikannya. Yang menjawab salam saya, mudah-mudahan lunas semua utangnya. Amin. Biasa narekko pura panci-pancipan tu malalentini tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arro, makkunrai itu Pak, lo moto dipancing apa malessi? Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in min nafsin wahidah. Wa khalaqa kulla syai'in min nuril anwar. Wa khalaqa kulla syai'in min Adam fa Adam. Walladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalam ala nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihil akhyar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa qala aidan, wa aqimis salata li dzikri. Wa qala Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, as-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki, hadirin hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppaja ritu ripatarakka sukkuruka temmaggangkata lao ri Puang Sewwae. Nasaba engkannaki ritu ri laleng warekkenna macengke-cengke maseppung ininnawa. To pada engkaki tudang siata tassiapi cokko mallimpo-limpo di masjid kita ini. Masjid apa namanya ini? Kulupai. Ye? Nurul Jihad. Ya, Masjid Jami Desa Cinendung. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta iwennie yang merupakan, ya, akhir daripada bulan Rajab, cappa'na Rajab, denre tama'ni Sya'ban pada waktu maghrib. Tapi oleh makkedaki manengka pale mammirajaki natanjani Sya'ban. Ya, karena namanya Mi'raj itu peringatan. Beda kalau perayaan. Kalau perayaan, engka wettunna. Misalnya, makkedaki setiap 17 Agustus itu adalah upacara bendera. Dena wedding rifigau tanggal 16 Juni. Iya, harus 17 Agustus. Itu namanya, iya, perayaan. Tapi kalau peringatan, tazkirah, de' tu ga wettunna. Appanna-appanna. Karena kenapa? Karena namanya kematian pun tidak mengenal waktu, tidak mengenal tempat. Uppanna-uppanna melo nalaki Puangnge, maka setiap saat harus kita siap. Maka musti setiap saat kita harus diperingati. Mamuare addeppu-deppungetta we engka matteru tu Puangnge narekengi sebagai ata matturu ri parentana. Nasaba engkannaki ritu pasilennerengngi salah satu sunnah dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iyanaritu Isra wal Mi'raj. Sining tomatoa malebbiki, sura-sura malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Sebelum upallampai ritu caramaku, saya kembali mengetuk pintu hati kita semua. Ricinongangi ati, to pada engkaki ritu pallebbai dua limatta, fangolo ati mapaccitta. Kita membaca Ummul Kitab, surah Al-Fatihah. Diniakangi ro barakka'na baca Fatihata, tatteppe ritu lo pada idi maneng. Mamuarei Puangnge, simata engkaki ritu nainring. Allah membimbing kita dalam setiap langkah, sarekkuammengngi ro sininna jama-jamatta, engka manengngi ritu naperio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية وعلى كل نية صالحة، خصوصا لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. إياك نعبد. صراط الذين أنعمت عليهم. Terima kasih. Sining tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' tau cakkarudu, Bu. Ibu, atinro matoki ko tu di. Apa de' tu mitaki. Tapi ceddi babu lo, taparangkalinga daculi tadi. Apa ruwi ka tu kasi, laka ko mai. Iya, alhamdulillah, dua kali saya datang ke sini dan saya tidak bosan-bosan. Mudah-mudahan juga jamaah tidak bosan-bosan untuk sama-sama kita bersilaturahim. Ya, jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Coba sigi. Tiap tahun kita mengadakan peringatan Isra wal Mi'raj. Tattoki mammiraja di, Bu, Pak? Betul atau tidak? Tattoki mammiraja. Dia kapang dingerang makkeda sattoni ko mammiraja ko memang sigi, 40 tahun ni kapang. Pertanyaan yang muncul adalah, kira-kira peningkatan aga yappunnai purannaki mammiraja? Iyaro kitane aleta, tapi tidak perlu kita jawab. Lisupi matu di bolata, ditane aleta taccedi-eddi. Peningkatan aga kira-kira ipaddibola ri watakkaleta iyatitta purannaki peringati Isra wal Mi'raj? Afa de tu ga ise'na, Bu, Pak, imiraja e sangadinna as-salah. Sempajang mi tu ise'na. Makanya tomatoa malebbiki, narekko siruntuki makkeda, "Teki pole, teki melo lao." Makkeda, "Pole ka mammiraja." "Teki melo lao, loka loka mammiraja." De tu nengka nakkeda, "Loka loka Isra." Biasa ki makkeda ga, "Loka loka Isra." Pasti makkeda ki, "Loka loka mammiraja." Ya. Kenapa bisa? Karena memang Isra dan Mi'raj esensinya itu tujuanna akkattana, iyanaritu sempajang. Nah, aga diasengnge Isra, tomatoa malebbiki? Marissani ri seseta. Makkeda yasengnge Isra, iyanaritu berjalan. Narekko ri pabbahasa Ogi mallaleng, malluru, apa koi mallaleng? Vertikal. Kalau Mi'raj, mallaleng mato, nekiya menre. Jadi Isra mallaleng, mallempu, Mi'raj menre. Aga, Bu? Menre. Jadi bapak-bapak, sebenarnya bapak-bapak nanti malam pun juga bisa Mi'raj. Narekko lisu pole masigi e. Mari tacawa. Naissani, naissani, masuk. Iya. Jadi bapak-bapak yang mau ambil hikmah Mi'raj bisa nanti malam. Pole ki mammiraja ko masigi, ammiraja sigi di bolata. Tama ki di sempatta, bukkai tangetta. Di bolata tentu karanjang, Ibu. Karanjang. Tama di kamarata, dibuka ni sempana kamarata, nappa tama ki, enre ki di sana ranjatta, mammiraja ki asenna. Diase'na ranjatta engka mopa yanreki. Mammiraja tokki asenna. Bapak, tegi bapak-bapak. Biasa ki mammiraja, Pak? Biasa moki? Ibu biasa mammiraja, Bu? Oh, dia marajaki. Iya, macam tu tadi Pak June. Iya. Makanya parellu tu ripasei pakkakasae. Idi paggalungnge, idi paddare'e. Narekko meloki no di galutta, meloki no di dare'ta, de'na jaji narekko de'gaga riti bingkung. Minimal bingkung, subbe. Iyarega narekko engka traktor, lupa mappakeso. Begitupun dengan kita laki-laki, meloki mammiraja, apa sedikit pakkakasa. Jangan sampai lobet. Iya tu pakkaka. Makanya orang tua kita dulu, coba. Idi makkunrai, narekko bonga motoki tadampengka maraja. Ini yang muda-muda dulu, yang muda-muda. Idi narekko motoki, aga bunga diala? Narekko bonga motoki. Makkunrai jolo, makkunrai tanai. Eh, Bu. Eh, magi tu? Itu kamu tinro tu. Aga tala, Bu, narekko bonga motoki? Apena? Hei. Makkokko Pak June, usia 60 ke atas, itu sudah hampir tidak pakai HP. Tapi 50 ke bawah ma-HP maneng. Mannasu ma-HP to. Natojang anakna ma-HP. Manre ma-HP to. Lokka di botting ma-HP to. Mangkalinga cara ma-HP to. Tapi tanya di wasa, tanya di. Ya, di Belanda, Belanda, Belanda buat mega ma-HP. Iya. Itu kalau kita pertama kali bangun, apa kita ambil? Sebelum ambil air wudhu. Sebelum ki ambil air wudhu, napaguru ki tomatoatta, napaguru ki to panritata, aga yala, malaki uwae. Wakkatellu ritu riaga seddi percikkan muka kita. Dan ada yang kita baca. Nah, iya dibaca iye, maponco mo. Iya, nappaguru yang gurutta Fang Junede. Iyaro Fang Junede, 20 taung mappaguru di Mekah. Iya, to panrita. Nah, ini saya baca di kitabnya itu, dia ada itu tafsir bahasa Bugis. Mabbahasa Lontara tomatoa malebbiki. Saya sempat baca itu, makkeda narekko bunga motoki, malaki uwae. Sebelum ambil air wudhu, malaki yolo uwae, wakkatellu di atas sana dipercikkan ini muka kita sambil membaca, "Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a kulla syai'in hayyin." Dibaca ya, Rob? Alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah yang ja'alal ma'a, yang telah menjadikan air kulla syai'in hayyin, dari air itu sumber segala kehidupan. Coba sige, Bu. Denre bawang, wettutta bunga lettu ri masigi e, melo majjenne Pak Kapolsek, Pak Babin, Pak Kua, de'gaga uwae. Masessa. Nappiro melo mala majjenne. Saya memang tadi sudah berwudu di rumah. Maka reka iya mato antisipasi. Coba sige, ini baru sederhana. Makanya betul air itu sumber kehidupan. Narekko de'gaga uwae maressa memeng. Apalagi di urane, luar biasa narekko de'gaga uwae. Jamaah yang sama-sama di itu. Nakkeda to panritata. Niga-niga tuli baca ye sebelum dia berwudu. Makanya tomatoa malebbiki, khususnya muda-muda, yetu diasengnge uwae jenne. Iyala tennia makkeda melopi massempajang. Sekarang kan kita ambil air wudhu kalau kita mau salat. Nah, makanya to, makanya Nabitta, "Man mata," niga-niga mate, "wa huwa fil wudhu," engka moro tu jenne maddeppe ri watakkalena, "fa ma'wahul jannah," engka mato tu laleng matu yawarengngi ri Puangnge tama suruga. Coba sige, narekko majjenneki, makanya kalau mau ki tidur, termasuk bapak dan ibu, mohon maaf, yang sudah beristri, suami istri yang sudah mammiraja, jangan langsung tidur. Ajjenneki yolo. Tapahang, Ibu? Bapak, tapahang, Pak? Narekko puraki mammiraja, aja ta langsung matinro. Niga namissengi sementara ki matinro nacabu nyawata Puangnge. Nah, bertentu kita dalam keadaan tidak suci. Bukan haram. Karena itu bukan haram. Tapi de'na mapaccing. Iya, innallaha thayyibun, iyatu Puangnge mapaccing. La yaqbalu illa thayyiban. De' natarima narekko de' namapaccing. Ya, makanya tomatoa malebbiki tungke-tungke aga melo dipigau. Eloki lokka kantoro e, ajjenneki. Eloki lokka dare e, ajjenneki. Eloki siruntu bapana, ajjenneki. Meloki mala barakka tomatoa malebbiki. Apa makanya Nabitta, narekko engka mo jenne madeppe ri watakkaleta, natakko nacabu nyawata Puangnge, fama'wahul jannah, engka mato tu laleng nawarekki Puangnge tama suruga. Ibu, mau ki masuk surga, Bu? Betul? Mau sekarang? Oh, janapa? Iya, janapa, Ustaz? Depa napura uwita decenna anakku, tapi makkediki janapa narekko narapi passuke'na Puangnge, harus ki berangkat. Iya, makanya tomatoa malebbiki sekarang karena kematian itu canggih. Macca to seddi PLE. Masya Allah. Padahal makkeda denre, makkeda ka, pokokna narekko loben sama ko lopa jeni. Malu lampu. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Magi Pak Imam malu ani, malu mundur na. Ya, apa majasa di wabu koriki. Iya. Kota malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Nah, kalau tadi volume suaraku itu hampir 100. Iya de', namo 20 bawang. Ya, terima kasih PLN. Pak Musisa kacil lampu lah. Ipa kua denre olora sambutan. Terima kasih, wah, dia udah Pak, dia lo leke. Ada puang, Kak, puang. Ya. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Ai, sampai di mana tadi? Kulupa mi. Ya, Wae Jenne deh. Ibu. Maka apa bitu tu, Ibu, sebenarnya matinro. Aga dari baca, Bu, narekko motoki. Malaki uwae. Apalani ga? Depa. Kino-kino. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a kulla syai'in hayyin. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan air kulla syai'in hayyin. Dari air itu adalah sumber segala kehidupan. Yang dibaca. Aja na HP matteru muala. Terlambat ni moto, tette 7. Malah mopi HP. Iyatu sempajangnge, Puang, de' to namarigaga terlambat rifigau. Kalau kita lambat bangun, magi na terlambat moto. Misalnya contoh Pak Sekcam, kan orang sibuk, Pak Kapolsek, Pak Kua, mega jama-jamanna. Weh, siaga kecamatan, desa. Di Palakka melo nabina. Akhirnya beliau begadang, tidur jam 3. Nanti bangun jam 6. Apakah boleh salat subuh, Pak Ustaz? Boleh. Tapi matteruki male Wae Jenne. Alaki Wae Jenne. Iya. Pamakkeda Nabitta, "Rufi'al qalamu an salasin." Nakkai kallanna malaika'e. An salasin bettuanna, de' nacatai sebagai dosa. Kalau kita tidak salat. Yang pertama, anin naimi hatta yastayqidha. To matinro lettu moto. Jadi narekko de' to melo massempajang, tinroni matteru-teru. Ya, de' to oto-oto. Itu boleh. Ya, yang kedua, wa anis sibyani hatta yahtalima. Anak biccu lettu ballige. Yang ketiga, wa anil majnuni hatta ya'qila. Tau jangeng lesang akkalenna, lettu rewe pemeng akkalenna. Itu ketiga. Jadi narekko de' to dappuno iyaro tellu, haruski massempajang. Niga we suruki massempajang? Tennia tu Pak Kementerian Agama, tennia Pak Kapolsek, tennia Pak Kua, apalagi paccaramai. Niga pale suruki massempajang? Aqimis salata lidulukis syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana masyhuda. Tatawa sempajangnge, naseng Puangnge. Lidulukis syamsi. Iya. Ila ghasaqil lail, bunga mompona mata esso lettu talemme. Wa qur'anal fajri, dan salat subuh. Inna qur'anal fajri, nasaba iyatu sempajang subuh tomatoa malebbiki, kana masyhuda, nassitaitangi malaika'e. Jadi, iyaro to matinulu enno ri masigi massempajang subuh, ai megani gambara'na diala ri malaika'e, direkam oleh malaikat. Afa engka tu tau-tau, iyapa nassempajang subuh tette 7 ele'e. Sempajang asa ne tette 7. Hah? Sempajang asa natanya sempajang subuh de, sempajang subuh. Pak, ele nassempajang. Nah, jadi yang pertama, kalau kita ingin baik dunia kita, apalagi akhirat kita, padecengi sempajatta. Afa tennia tu niga perintahki massempajang. Allah yang langsung suruh kita untuk salat, adecengetta mato tomatoa malebbiki. Ibu-ibu, oh ibu, nah gitu, mangingi ni, netopa. Ya, niga na misseng idi mangingi tu, daya mangingi tettong, ngingi siruntu ngingi, yapong. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Mapaccingi Puangnge pallalempenniwi atanna. Pole tegai minal masjidil haram. Pole Masjidil Haram ri Makkah ilal masjidil aqsa. Nalao ri Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi mapaccingi Puangnge. Coba, kalau kita mengaji, tidak ada satu surah pun yang diawali dengan kata subhana kecuali surah Al-Isra. Aga bettuanna subhana? Mapaccingi Puangnge. Apa rahasianya di situ, tomatoa malebbiki? Para ulama tafsir kita, kenapa Allah mendahului dengan kata subhana pada saat memulai ayatnya dalam surah Al-Isra? Nasaba iyaro peristiwa Isra dan Mi'raj, de nattama akkalenna rupa tauwe. De nattama akkaleng, de nulle terima akkaleng, di luar nalar manusia. Makanya biasa tu narekko siruntuki pada ta tomatoa, makanya itu, engka be anu reku, magi anu reta, weh, liwa. Nappi sitaung, sitaung bawa napalani kurangi 30 juz. Ni makkeda itu tu, Pak, iko sitaung, ya 6 uleng, napala kurangi 30 juz. Agat-agat dipau, narekko mangkalingaki apa karo, makkeda gitu, subhanallah. Narekko mangkalingaki anu apa takajenne-jenne, makkeda, subhanallah. Apa maknanya? Di situ ada ketakjuban. Dan begitu pun peristiwa Isra dan Mi'raj. Kenapa? Makanya dipakaraja Puangnge. Nah, ulama kita memberikan jalan kepada kita, khususnya ibu-ibu yang suka gundah gulana, risau, agapi, masara ininnawa, pokoknya engka maneng ni, mapeddi ati, narekko nakennaki sussa, Bu. Ana'e temmelo mangkalinga ada. Lakkaie kejili-jili. Bine simata mannoko, mannoko, mannoko bana sigau. Aga dibaca pale, narekko makkuero. Jama-jamangnge de' matuju-tuju. Maka dianjurkan kita membaca subhanallah. Dipakaraja Puangnge, dipatabuttu maneng sininna jama-jamang linota, sininna urusan-urusan dunia kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipassewa Puangnge. Nah, pertanyaannya, tomatoa malebbiki, magi ero Puangnge, magi ero Nabitta wettunna Isra dan Mi'raj? Kan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari masjid ke masjid. Magi natteru menre, tomatoa malebbiki? Jadi engka hikmahna koro. Aga hikmahna? Diajarkan kepada kita untuk memakmurkan masjid-masjidnya Allah. Kalau di Bone, saya lihat itu jadwal masjid binaan, saya ndak tahu kalau masjid kampung, itu ada sampai 83 masjid. Itu baru kota, belum pi masuk di pelosok. 83 masjid. Coba, luar biasa. Tega di masjid e, wah, mappacantik-cantiki maneng, berlomba-lomba. Jadi maknanya apa? Tegi-tegi narapi wettu, tomatoa malebbiki, misalnya, mallaleki, yarega engka tajokkai, eloki loka misalnya menre di kotae. Tegi-tegi narapi wettu, koni ko leppang. Jana takkada lettu pa matu konro, nappa massempajang, kan biasa kita begitu. Maka dia leppaki massana, maka matu pi lettu siseppi. Padahal narapi ni wettu kono masigi ero. Apalagi kalau maghrib, maponco wettunna, tomatoa malebbiki. Ya, itu maknanya dari masjid ke masjid, teki-teki narapi wettu konero leppang. Nasaba narekko mangobbi ni, makanya itu azan, itu bangnge luar biasa, de' nawedding ripandang enteng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Narekko banni, apalagi lapas hayya 'alas shalah, hentikan semua pekerjaan dunia, tomatoa malebbiki. Hentikan. Itu hakikinna yaitu Puang Allah Ta'ala mobbiki melalui lisan muazzin. Allah yang langsung panggil kita. Aga nobbirakki, as-shalah, lokkono masuk jolo mongolia. Aja na tuli lino bawa mongoloi. Narekko purana matu magasenna, mappangawe ale ro lia, ai nappe warekko pamale'na. Hayya 'alal falah. Warekko matu kemenangan, keberuntungan. Madecengi jama-jamatta, cokko arelle, cokko ase. Iya, cokko maneng sininna anu ritanengnge. Kan begitu, tomatoa malebbiki. Termasuk cokko ana'e, cokko anu nak di kandungan ibu. Ya, jadi pareppe jolo aleta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saya ulangi, setiap ada masalah kita, apa yakin aye dionrongi he, degaga, degaga masalahna? De, engka maneng masalahta de, Bu? De, Pak, termasuk ya engka masalahku. Tidak mungkin kita tidak punya masalah. Dan kalau makkeda toriolota, narekko monroki di seddi kampong, na degaga koro masalahta, ai. Ketika Allah sudah mencabut masalah dalam kehidupan kita, maka itu sinyal dari Allah bahwa kita sudah putus hubungan dengan Allah. Tapi uppanna, nawereng mopi ujian Puangnge, nawereng mopi masalah, maka di situ ada kontak bahwa kita sebagai hamba, ataki ri Puangnge, engka mopa sinyalta lettu ri Puangnge. Makanya bagi orang-orang beriman, Bapak Ibu sekalian, dia menjadikan ujian dan masalah itu sebagai jalan kedekatan dirinya dengan Allah. Pada biasa makkedaki, "Gallo pa seddi ro degaga masalahna. Sugi, nyameng pa rita linona." Idi tommi tu manyameng pakkita mitai. Aga dissengangi masalahna tauwe? Sini tomatoa malebbiki. Nah, yang kedua, kenapa Rasulullah transit sidi anu, dia terus menre Mi'raj? Naka akkattana Isra Mi'raj itu adalah untuk menerima perintah salat. Magi natteru. Langsung dipenre. Kenapa lagi transit di Palestina? Nah, iyaro jamaahna Cinennu, narekko menre umroh kan napuji matterue. De napuji narekko leppa-leppang itu, napuji narekko matteru. Makkeda narekko engka de naleppa di Jeddah, matteru di Mekah, iyanaro tappa nafile, namo nawaja mappulo juta. Pak de napuji leppa-leppangi. Ya. Tapi kenapa Allah napaleppasi Nabitta di Palestina? Kenapa ndak langsung? Biasa ka mappikiri, Puang. Makkeda ka nada de cetta nyusu kalla. Ketua panitia. Pabbene Yusuf kalla nappa nanoko Jibril sibawa Burak. "Jibril, tangnga pai, enre biasa, jadi mulai pada Palestina." Magi na wedding, apa Yusuf kalla kan ke prinsipna. Lebih cepat, lebih baik, lebih bagus. Jadi mulai pako tu, nala de cettenya Yusuf kalla. Niga pale panitiana, Bu? Peringatan Isra dan Mi'raj pertama. Isra Mi'raj pertama siapa panitianya? Kenapa Rasulullah transit sidi anu, de' natterru menre Mi'raj? Naka akkattana Isra Mi'raj itu adalah untuk menerima perintah salat. Magi natterru? Langsung dipenre. Kenapa lagi transit di Palestina? Nah, iyaro jamaahna Cinannu, narekko menre umrah kan napuji matterue. De' napuji narekko leppa-leppangi to, napuji narekko matteru. Makkeda narekko engka de' naleppa di Jeddah, matteru di Mekah, iyanaro tappa nafile, namo nawaja mappulo juta. Pak de' napuji leppa-leppangi. Ya. Tapi kenapa Allah napaleppasi Nabitta di Palestina? Kenapa tidak langsung? Biasa ka mappikiri, Puang. Makkeda ka nare de' cetanya Yusuf Kalla. Ketua panitia. Pabbene Yusuf Kalla nappa nanoko Jibril sibawa Burak. "Eh, Jibril, tangga apa, enre biasa. Jadi mulai di Palestina." Magi na wedding, apa Yusuf Kalla kan ke prinsipna lebih cepat, lebih baik, lebih bagus. Jadi mulai pako tu, nare de' cetanya Yusuf Kalla. Niga pale panitiana, Bu? Peringatan Isra dan Mi'raj pertama. Isra Mi'raj pertama siapa panitianya? Yang tahu? Coba, yang tahu ibu-ibu, kukasih hadiah. Oh, de' gaga missengngi, ama hadiahku. Ya, niga panitiana pertama? Abu Jahal. Jadi itu Abu Jahal panitiana itu pertama. Ketika Rasulullah Isra Mi'raj, magi nama di Pak Ustaz? Nah, Abu Jahal kan paman Nabi yang tidak percaya dengan Nabi. Nah, itu Nabitta mammiraja'i wenni Juma, tanggal 27 Rajab. Menre siruntu sibawa Puangnge. Ketika Nabitta pole ni siruntu sibawa Puangnge, di ele-kele'e puranna subuh, Rasul itu duduk. Tapi itu dana de' naselekka, de' napakku tu dana he. Mapakku tu dana he. Dalam riwayat mapakku he. Aga sana tudang aseng he. Tudang-tudang to anu, padome, tapi dikalai. Mapakku Nabitta tudang. Engkani Abu Jahal pole. Makkeda Nure, maga ko Nure, maga ko. Makkeda, "De' seddi wisseng aleku, Puang." Makkeda, "Maga memekko?" Makkeda, "Samanna seddi pole ka siruntu sibawa Puangnge sewenni di Sidratil Muntaha." Makkeda, "Tongeng, sanna mujokka, sewenni, sanna mulisu, sewenni to." Nangkalinganna Abu Jahal ro, matteru teling-teling. Nakarawa ulunna Nabitta. Nakarawa anunna badanna, makkeda, "Mara-mara lasa Nureku, he. Loti rumah sakit anu, konre rumah sakit tentara." Oh, de' malasa. Ah, makkeda, "Tongeng pole ko, tongeng. Kalau begitu, meloka paddeppungeng maneng sininna wawa kafere'e. Ya ma'syaral kafirin, sintu kafere'e, addeppungeng maneng ko cedde Ka'bae." Makkeda, "Magi Abu Jahal, anureku Muhammad, lo mappidato." Tettoni si Nabitta, tettoni Abu Jahal. Pole gare sewenni mammiraja. Makkedai pakkampongnge, "Sanna nalokko sewenni, sanna narewe sewenni to." Oh, de' ama teppe. Makkeda Abu Jahal, "Muhammad, tettokko, tettokko si Nabitta." Waktu itu, makkeda Abu Jahal, "Iyapa ko mateppe, narekko mulle makka ajemu, cawali, akka ajemu." Nakka kasi ajena Nabitta. Perlahan angkat, napano. Makkeda Abu Jahal, "Mateppe ka nakke nappei 40%." Akkasi ajemu, cawali, nakkasi. Perlahan angkat. Iya, mateppe ka, tapi nappei 80%. Saya percaya 100% narekko mulle makka manengngi ajemu wali-wali. Cabberu-beru Nabitta. De' naulle. Aga nasa Abu Jahal, pakkampongnge to kapere'e, Muhammad, pabbalena pabbalengnge. Asline ihe, anureku, pabbalena pabbalengnge. Jadi yang kafir semakin kafir, yang murtad semakin murtad. Kenapa? Karena mereka tidak menggunakan kacamata iman, tapi mereka menggunakan kacamata akal. Makana tu passempajangnge, Puang, matareng tu anunna, tania anunna matareng, akkalenna. Atinna matareng. Karena salat itu yang diasah bukan otak, tapi ati, ati. Makanya makkeda Puangnge, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ingarangi atakku, narekko maringarakko lo ria, tatmainnul qulub, nafatennangi atimmu. Jamaah, Ibu, cakkaruddu niga? De' topa? Loki malampe? Tapuji malampe? Ko ceramah deh. Sini teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Nah, jadi lisu deh mammiraja. Nah, kemudian alasan ketiga kata ulama kita, kenapa Rasulullah tidak langsung Mi'raj? Bah, itu tujuannya. Itu tujuannya ingin Mi'raj, bertemu dengan Allah. Kenapa mesti Isra dulu? Dijawab oleh ulama kita, makkeda to panritata, elo iyaro Puangnge nafagguru Nabitta. Makkeda Puangnge, "Eh Muhammad, iya habibi, eh to ripujikku, ufaleppako yolo di Palestina, de' upakkarukku menre terima sempajang, nasaba meloka pagguruko amalan-amalan atau ibadah sosial." Jadi iyaro jolo difaggurungang Nabitta. "Eh Muhammad, riolo de'na mutarima sempajangnge, ufagguruko yolo amalan-amalan sosial. Kenapa Muhammad? Kenapa Rasulullah? Karena mega tu matu ummakmu, tapi de to nakkeda cinennu. Makkeda bawa Puangnge, mega tu matu ummakmu. To ripujikku. Magi Puang? Matinulu, matinulu massempajang. Matinulu, matinulu mabberjama. Tapi matinulu to maggosip macca. Engkaga pagosip koi? Halo? Oh, halo. Engkaga pagosip? Engkaga? Tegi, tegi, tauna tegi, tegi. Oh, digalo mengaku. Ya, tapi narekko wita pada tappana maneng, wah, magallo maneng, dega pagosip. Apa? Sini teman-teman Nabi yang sama-sama dimuliakan Allah, ya, roh. Misal be anu sillo pole masigi e, dua tellu, massempajang subuh. Oh, macca to, tappa mappasillo. Makkeda misal anu, beddu, makkeda magi beddu. Pole tu mai haji, pole haji. Pole menre Mekah, magi pale, makkeda anu nala, dui anu, dui koperasi, dui bank. Nacarita si, misal be anu magai, pole tu melli oto, magi pale, nacicil. Magi ko nacicil, alena malippuno, tajallo wajai. Makkeda paccaramae, bali bolana melli oto, alena meru. Bali bolana melli kulkas, alena mekke. Tania alena manre ese'na, alena masemmeng. Bali bolana menre haji, alena tama rumah sakit haji. Malasa mana atinna ye. Kenapa bisa? Karena di hatinya itu dihinggapi penyakit hati yang saya biasa singkat dengan penyakit impus. Aga riaseng impus? Empuru sere ati. Dia tu kakko de. Mangempuru masere to atinna. De natennang narekko melo matinro wennie, narekko de nasere atinna. Nasere maneng. Nasappa maneng kekuranganna tapi nappa nacerita. Luar biasa. Sampai-sampai tetangganya itu adalah pindah kampung, Pak Bu, karena difitnah, dicerita konjana. Niga-niga naseng Nabitta, niga-niga tutupi konjana seddi rupa tau, barang siapa yang menutup aib seseorang, maka Allah akan tutup aibnya nanti hari kiamat. Tapi niga-niga palennekangi, palennerangi konjana seddi rupa tau, maka Allah akan membuka nanti aibnya di hari kiamat. Yang naseng Nabitta. Makanya itu yang diajarkan oleh Nabi, Pak Bu. Sebelum Mi'raj. Riwa de napa naterima sempajang. Ha, makanya si Puangnge, to ripujikku. Upaleppaki yo di Palestina, aja matteru terima sempajang. Kenapa? Nasaba mega matu ummakmu, matinulu, matinulu massempajang, matinulu mamajelis taklim, matinulu marengkalinga carama, tapi matinulu to nokoi lakkainna. Halo? Bu? Bu? Matinulu ki noko lakkaitta, Bu? Hah? De, Bapak? Oh, Pak. Biasa ki noko mana? Oh, biasa gare. Hei. Namo makkeda ki de, Bu, alena mengaku. Bapaknya mengaku. Dia betul noko ini. Iya, itulah yang akan mendidik kita salat. Dipiara timue. Apa itu makkunraie? Kenapa bapak-bapak, saya lihat di kota itu pun, di kota saya lihat, nampai tette 7 ele'e, pannoni warkop e. Kenapa bisa? Makkeda di Megasong, wah, ko labeka, wah, pannoni koro, pura subuh panno. Tiap hari begitu. Makkeda karo bara de na bora kopi di bolana e. Lalu kasapa kopi di warkop e. Kenapa? Karena kalau di rumahnya mungkin lisu, aga ditanyakan di benena. Dari mana? Sama siapa? Aga mupigau? Iyaro pappada-pada intel e. Hei, tego pole. Aga mupigau sibawa pi apa lisu? Iya, narekko de na lisu disappai kasi. Narekko engka lisu dinokoi, sabaraki, Pak. Begitu memang nasitta. Iya. Beda kalau saya biasa masuk di warkop. Kalau saya masuk itu di warkop, wah, luar biasa yang pelayanan, Bu. Depa matu di lesso ko de anu de ditudang, engkani. Mari ki masuk, Pak. Mau minum apa, Pak? Mau makan apa? Naduppaiki. Coba si pakkoro si bapakta, ko lisu pole majjama. Loki mi manre aga, Pak? Loki minung aga? Teh, Milo, susu. Makkeda bapakna teh susu. Iyaro? Iya de. Jadi, dia betul noko laki tadi. Kenapa bisa, Pak Ustaz? Iya tu urane. Narekko tuli dinoko, iya kasina malemma. Iya, malemmai. Malemmai tu urane narekko tuli dinokoi. Agana malemma. Agana marapo. Maponco sunga tu. Agana maponco sunga agana. Sungana keluargae. Ya, makanya saya baca di berita, Puang. Saya baca di berita itu hampir dalam 1 bulan kasus perceraian di Sulawesi Selatan 500 terjadi perceraian. Kalau Pak Ko lebih tahu itu karena alena punna bidang itu. Tapi saya baca di media itu hampir 500 sampai lebih. Itu termasuk di Bone. Magi nawedding, Puang? Apakah linona lakkainna madodong? Belum tentu. Apakah matuanna macuppiri, mencampuri rumah? Belum tentu. Apakah ekonomi lemah? Belum tentu. Mungkin faktor utama adalah bukan itu, tapi ini HP. Ibu, kemana HP tadi? Magi makkokkoe, megangngi tu makkunraie, napesse HP-na daripada ulunna lakkainna. Megani tu makko makkunraie, napesse HP-na ripalakkaina. Jadi, mulai sekarang, Puang, hikmah Isra Mi'raj, narekko lisuki matu, kurang-kurangi ni pessei HP-ta. Tapi bapakna ripesse. Pesse-pesse ulunna kasi. Iya. Bagaimana, Pak? Cocok ni? Nah, cocok apa tuh bapakna? Makko ko megangi pesse HP-na, Pak, daripada lakkainna. Jadi, narekko lewe lakkaita di lewi, cingi kasi lakkaita, makkeda we kasi he, bapakna anakku. Taja sajikku, dega hubungan keluargaku, tapi luar biasa carana sapparaka dui. Iya, supaya ulle mato mali bedda, ulle mali ulaweng, ulle mali ciccing, itu demi kita tomatoa malebbiki. Jadi sebelum kita laksanakan salat, iro akkattana ro, Puangnge, sehingga Rasul tidak langsung Mi'raj. Isra jolo, leppa jolo transit di Palestina. Elo mani pagguru iyaro. Agapi, mega tu matu umma Muhammad, magello sempajanna, tapi de nasewa ada mabbali bola. Karena persoalan apa? Tanah. Tapi di Cinennu, saya yakin jamin 100% itu semua warga Cinennu magello maneng assisompungeng lolona, magello maneng silaturahmina, magello maneng hubungan kekeluargaannya. Amin ya rabbal alamin. Ini terbukti, Puang. Antara pemerintah desa, apalagi Pak Babin Kamtibmas, luar biasa sinerginya dengan Bu Desa, dengan Petta Desa. Nah, jarang-jarang, Pak. Ini Tripika hadir. Tripika hadir. Engki Pak Kua, engki Pak Sekcam, engki Pak Kapolsek, engki Pak Babin. Agapi lengkap ni. Ya, jadi syukur kita tomatoa malebbiki. Jadi, iya tu denre. Pak, nawa magello sempajangnge, tapi narekko de nasewa ada mabbali bola, maka luar biasa. Salat itu tidak bisa menjadi syafaat. Nah, kalau sudah baik semuanya itu, baru Nabi naik Mi'raj. Aga deseng denre Mi'raj, Bu? Bu, aga deseng denre Mi'raj? Nallupi ni. Ni wala denre pembukaan. Wah, macca ye, dega inrenna. Dega inrenna Pak Junaid. Perjalanan ke atas menre. Ya. Jadi makanya Nabitta yenre. As-salatu mi'rajul mu'minin. Nah, iyatu sempajangnge mi'rajna to mateppe'e. Jadi tungke-tungke ki massempajang, sitongeng-tongenna engka ki to mammiraje. Jadi rekko meloki mammiraje, assempajakki. Makanya peristiwa Isra Mi'raj itu apa melatar belakangi? Karena Nabi bersedih, berduka meninggalnya dua orang yang dicintai oleh beliau. Nigaro ammurena ditella Abu Talib dan istrinya ditella Khadijah. Meninggal dalam keadaan yang hampir bersamaan. Nabi bersedih, mesti bawa Nabitta. Allah tahu itu. Maka Allah mengundang Rasulullah. Nabi Nabitta, pegi lokka, lokki ga rekreasi di Malino, di Bira, tennia. Matterusi runtu sibawa Puangnge. Apa hikmahnya, apa rahasianya? Setiap ada masalah kita, selain membaca subhanallah, maka lakukan pendekatan dengan Allah melalui ibadah salat. Padecengi sempajatta tomatoa malebbiki. Saya jamin di kampung ini magello maneng sempajanna. Apa itu ise'na sempajangnge? Paringerang. Ulangi pi, ise'na sempajangnge paringerang. Ise'na paringerangnge ampe kedo malebbi. Ise'na ampe kedo malebbi e, iyanaritu pangkaukeng madeceng. Ya, ise'na pangkaukeng madecengnge, iyanaritu pappenedding. Jadi de sisompu iyaro. De nulle magello ampe kedona te narekko de magello anunna pikiranna. Makanya biasa makkeda kiri, magi napakkerdi upigau e, sama nasaba natama akkaleng. Kenapa? Karena mungkin stabilitas imannya tidak teratur. Mungkin salatnya tidak beres. Maka kata kunci, kalau kita ingin bahagia, karena orang yang bagus salatnya itu tidak stres, Pak Bu. Dega to passempajang tu stres. Jadi makkedaki magi re Pak Ustaz, makkedaki denre passempajangnge, magello si Pak, ana magi pale ero he bali bolaku, matinulu mabberjama, matinulu massempajang, tapi maja ampena. Narekko engka tau makadaro uttuna massempajang, makadaro linrona massempajang suju, namaja ampena, makkeda to panritata, iyatu napigau e tania sempajang, tapi olahraga bawang. Itulah sebabnya kalau kita salat, Pak Bu, aga jolo dipigau? Allahu Akbar. Aga bettuanna Allahu Akbar? Marajai Puangnge. Jadi ketika kita mengucapkan Allahu Akbar dengan lidah, bukan hanya lidah, tapi dipattemu ri ati, dipattongeng nasaba ati. Makkeda mabiccu maneng sininna linoe, mabiccu ni bineku, mabiccu ni lakkaiku, mabiccu jama-jamakku, mabiccu jabatakku, mabiccu maneng, mabiccu waramparakku, mabiccu dare'ku, mabiccu maneng. Puang Allah Ta'ala dipakaraja. Jadi masalah apapun yang kita hadapi, selagi Allah masih ada dalam hati, maka masalah itu akan kita hadapi dengan baik, tomatoa malebbiki. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, terakhir yang saya ingin sampaikan, karena kami mesti pulang, ya, mungkin sudah jam 9 nih kapan. Jadi terakhir saya ingin sampaikan, iyatu sempajangnge tomatoa malebbiki nasaba itu napole Nabitta pole mammiraje. Degaga laingnge natarima. Makanya, decetta Sininna decetta de nateddeng. Puasata, sekketa, hajitta, sedekkata, de nateddeng. Tapi makkeda to panritata dipaddi lemari. Narekko de namagello sempajangnge, iyaro lamari engka goncinna. Aga goncinna? As-shalah, sempajang. Makkedaki, "Pak Ustaz, ya massempajang muka." Tapi ciceng siminggu, juma bawang. Ai narekko makkoro carata, maka dare matoki goncing, tapi goncing polo. Jadi pake magoncing. Artinya amal itu, Pak Bu, tidak bisa ki menjadi syafaat. De nulle menjadi dinikmati, de nulle menjadi penolong iyaro sempajangnge. Kalau kita bermain-main dalam salat, maka tidak ada jalan lain bagi kita semua narekko meloki salewangeng linota, meloki salama di akhirat, sangadinna piarai sempajatta. Makanya teman-teman malebbiku, saya selalu pesan ini kalau saya ceramah. Narekko pale anakta de nalo masigi e, bapakna de nalo masigi e, bineta de nalo masigi e, sampaikangi. Maka iyatu sininna anu ripancajinna Puangnge matasebbe maneng tu ri Puangnge, sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Sininna, termasuk olokolo e, termasuk asue. Jadi itu Puang asue narekko mabokkai, au, au, au. Ketika anjing itu menggonggong, maka anjing itu, Puang, adalah berzikir kepada Allah. Massikir di Puangnge, matasebbe. Aga sikkirina asue, narekko makkeda, au, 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 au. Padaga? Au, au, au. Aga sikkirina? Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni tarikus shalah. Alhamdulillah, sininna pappoji nappunna Puangnge. Alladzi ja'alani kalban, yang telah menjadikan saya anjing. Jadi syukur tosi dipancaji asu. Wa lam yaj'alni tarikus shalah. De napancajika Puangnge tau, nekia utettangi sempajangnge. Jadi, mohon maaf, narekko engka tau, ya, sekke watakkalena, madeceng watakkalena, na de nassempajang, taddampengekka, maka itu tauwe malebbiwi asue daripada alena. Mohon maaf. Karena itu adalah ucapan ulama kita. Dan ayat Al-Quran mengatakan seperti itu. Sininna itu olokolo e, matasebbe manengi ri Puangnge. Termasuk anjing, ketika dia menggonggong, maka karena anjing itu, Pak, cerdas. Ya, dia punya insting, tapi tidak punya akal. Makanya, kalau kita sholat, tadi saya katakan, yang kita asah itu bukan otak. Karena makkedaki, maaf le, iyaro he, profesor, doktor, tapi dia luar biasa ampena. Iya. Mungkin dia tidak bagus hubungannya dengan Allah. Tapi iyaro he, alumni SMA bawang, SD, magello, magello ampena, karena bagus sholatnya. Iya, maka sholat itu, Pak, Bu, Allahu Akbar. Kita Allahu Akbar, takbir, bibir kita yang mengucapkan, hati kita juga ikut mengucapkan. Iyanaro biasanya as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang beriman. Mammiraja to mateppe e. De nulle mammiraja narekko de namateppe. De nulle pigau sempajang narekko de namateppe. Ya. Jadi iyatu biasanya miraja kan menre. Agana menre, teppena ri Puangnge, agana pi atinna, qalbun salim. Orang yang rajin sholat itu hatinya tenang, hatinya damai, hatinya bahagia. Tidak ada masalah dalam kehidupan, selalu merasa cukup. Iya, karena dia dididik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pesan terakhir, hikmah dari Isra Mi'raj yang pertama, padecengi yolo assisompungeng lolota ri padatta rupa tau antara kita dengan keluarga. Kita mulai dari internal keluarga, anak dengan orang tua, istri suami, sipakalebbiki. Aja sibokka-bokkai, sipakalebbiki. Keluar kita dengan masyarakat sekitar. Masyarakat dalam skop yang luas dengan pemerintah, dengan desa, dengan Babin Kamtibmas, dengan Pak KUA, dengan Pak Kapolsek, semuanya. Narekko madeceng ni iyaro, insya Allah berarti mabbateni sempajatta. Mabbekasni sempajatta, mammirajani sempajatta. Nah, mungkin ada bertanya, karena salat itu kan Allahu Akbar. Jadi salat yang mampu merubah seseorang, mencegah perbuatan keji dan mungkar, itu salat yang sampai kepada Allah. Ada ndak sampai? De nattu ri Puangnge. Nasaba mattakabbere bawang timunna, tapi atinna de. Iya, jadi salat yang sampai kepada Allah itu adalah salat yang betul-betul kita lakukan karena hati kita tembus dengan Allah. Bagaimana caranya? Harus banyak-banyak latihan. Ya, harus banyak-banyak latihan, dilatih aleta. Jadi narekko makkedaki de masa diulle khusyuk massempajang, assempajang moki, tamaki masigi latihan. Pada gato langsung macca. Jadi latihan, latihan, latihan. Akhirnya kalau kita latihan, suruh anak kita salat, apa idi pamula diganrusu, narekko anakta de nassempajang. Idi bapak e, namo matinuluki massempajang, narekko bineta de nassempajang, idi yolo pamula diganrusu di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali ini dapat saya sampaikan sebagai paling ceramah, kepada jangka dan narekko malampe ladde ceramahku, berbicara persoalan Isra Mi'raj. Semakin kita gali, namo lettu subuh pakkadangnge, de nacappu tomatoa malebbiki, tapi ujamin, narekko lettuka subuh maccarama, maka madde maneng tauwe culle bamono masigi e. Ya, oleh sebab itu, disimpulkan ni makkeda hikmahna yang pertama, perbaiki hubungan kepada sama manusia, jangan karena persoalan sepele, persoalan dunia, persoalan apapun itu sehingga meloki sipekka-pekka, padecengi assisompungeng lolota. Pamasessaki itu deh, misalnya sibombeki bali bolata. Nah, alena engka otona, idi degaga otota kasi malasa anakta tengnga benni, tidak mungkin loki teleponi saudarata Kalimantan. Lisiki yolo, pa lokka mantara nureta lokka mabura. Ndak mungkin. Iga dilokkai, tetangga yolo. Tapi narekko de serada, dulu kira-kira ketto bolana. Kan tidak bisa. Makanya perbaiki dulu hubungan kepada sesama kita. Ya, yang kedua, perbaiki kualitas salat kita. Yang ketiga, suruh anak kita untuk salat. Nasaba idi punna tanggung jawab dunia akhirat tomatoa malebbiki. Demikian, mudah-mudahan ada berkahnya yang saya sampaikan pada malam hari ini. Narekko engka adakku tappasala, taparajaka addampeng, aja'na to sirampe isseng ampelo, rampeka golla, nako rampeki kaluku, sengeka simata jaru Puang, nako bali sengeki sipuppureng lino. Amin ya rabbal alamin. LKMD. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ucapan terima kasih kepada Puang Imam yang telah memfasilitasi kami semua untuk bersilaturahim dengan Bapak Ibu. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.